Może ftoś pedzieć tak, że krytykuja, że jakeś Mikołaje w czopce z bōmblym z Ameryki to źle, a choinka na świynta to dobrze. Bo przeca choinka tyż skludzili kańś tam ze Francyje, a potym z Niymiec. Wszysko prziszło do nos. Je jednak podstawowo rōżnica, bo tyn niby to Mikołaj w czopce z bōmblym, to ôn prōbuje nōm ukraść tradycyjo już zastano, czyli Dzieciōntko. Ja? No, naprŏwdy, przeca sie godo, że Mikołaj przinosi niykerym prezynty we Boże Narodzynie. No, dlŏ Ślōnzoka to gupota. Mikołaj w czopce z bōmblym, czyli tyn krasnolud, kradnie coś, wchodząc do nos, a choinka nic niy ukradła. Prziszła jako dodatkowy, taki plus na świynta. A kedy prziszła choinka? No, w ôgōle to trzeba padać, że niykere Ślōnzoki godajōm na choinka Christbaum abo goik. Tōż jŏ wola słowo goik. Goik, choinka, kedy prziszła? Tōż, bez mała już we średniowieczu było coś takigo we Alzacyji, to tam je kaj Francyjŏ dzisiej. Potym to poszło do Niymiec w 19. wieku, a z Niymiec prziszło na Ślōnsk. No bo Ślōnskym wtedy Niymce rządziły. No i choinka u nos była. Kedy? No, tak już koło roku 1900 to już niykere Ślōnzoki ta choinka miały. A już tak 1910, 1915, to już prawie kożdy w chałpach na Ślōnsku choinka czy goik, Christbaum mioł. Z glaskuglami, czyli z bōmbkami, z lańcuchami, ze świyczkami, ze gwiŏzdōm na szpicy. Ja, a skōnd, ftoś powie, skōnd jŏ to wiym? Ze starych zdjyńciōw to widać. No, a przeca stare zdjyńcia godajōm prŏwda. Tam niy idzie manipulować. Richtig Ślōnzoki wczas ta choinka mieli. No, tyż widać to czasami na zdjyńciach ze czasōw wojny. No bo na wojnie Ślōnzoki były na piyrszej przipadkowo, ja? No, godōm przipadkowo, bo tam sami niy prziszli, to ich Niymce wezwali, na siła ich wziyni. I tam tyż widzieli ta choinka. I tak to u nos prziszło. A kedy choinka prziszła na cołko Polska? No, trzeba padać prŏwda. Jake 20, 30 lŏt po Ślōnzokach. No, Ślōnzoki już tak majōm, że wszysko majōm prędzy, ja, piyrwy chciałech padać, prędzy. No, bo my sōm bardzij na zachōd. Tak to już w naszyj kulturze je. Tōż chyba wŏs niy musza namŏwiać do choinek, do goikōw, do Christbaumōw na świynta.